1992 шықәса октиабр азы ақырҭқәа Аԥсны мрагыларахьтәи араионқәа зегьы амацәаз иҭаркхьан, Тҟәарчал ақалақьи ашьхеи иаԥныз аԥсуа қыҭақәеи алаҳамҵозар. Абри аамҭа ануадаҩыз Дед ҳәа хьыӡшьарас измаз Борис Ԥачлиа напхгара зиҭоз агәыԥ Очамчыра ақалақь ашҟа ижәылеит, егьырҭ аибашьцәа рыцырхырааны. Аха ианыхынҳәуаз абри аҭыԥ аҟны уи агәыԥ иалаз 19-ҩык ҭахеит. Иахьа дара рыхьӡала иргылоу абаҟа аартра раҭәашьан октиабртәи ажәылара иалахәыз, ахәрақәа зауз, аиааира ашьҭахь зыԥсҭазаара иалҵыз Беслан Делбеи Руслан Џьапуеи рыхшара. 19-ҩык афырхацәа, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа аҽгәаратә рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит 1992 шықәса октиабр азы иҭахаз рҭынхацәа, иахьа зыԥсы ҭаны иаанхаз, усҟан ирыцеибашьуаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра. 1992 шықәса Мрагыларахьтәи афронт аҿы октиабртәи ажәылара анеиҿыркаауаз иӡбан Нагвало ақыҭан амшынтә десант аӡхыгара. Иара дықәлеит Гәдоуҭантәи. Аха ақырҭқәа иангәарҭа аихсра иалагеит, иара убасгьы амшцәгьа рԥырхагахеит. Уи иахҟьаны аӷба ашьҭахьҟа ихынҳәыр акәхеит. Иара ааха ӷәӷәа шамазгьы, аӷба иҭаз рыԥсы рыманы Гәдоуҭеи Пицундеи амшын аӡхыҵра рылшеит. Борис Ԥачлиа напхгара зиуаз агәыԥ Аҽгәара ақыҭан автомашьынала ишааиуаз гәазҭаз аӷацәа реихсра иалагеит. Амца иалаблит, рабџьар аӷа ишиқәкыз иҭахеит 19-ҩык афырхацәа. Иҟан ахәрақәа змаз итҟәаны иргазгьы, аха анаҩс дара реиҭныԥсахлара алдыршеит аԥсуаа, ицәажәоз иргәаладыршәон аибашьра амш хьанҭақәа. Убысҟантәи аамҭазыҳәан аибашьра аналагаз аԥхьатәи ахҿа иаҿагылаз абриаҟара абри рыԥсадгьыл, рыуаажәлари рыбзиабара рылыжжы иҟамызгьы, абас аԥхьа иаҿамгылазгьы, иахьатәи аҭагылазаашьагьы ҟалаӡомызт. Аибашьцәа аруаа ирҳәон хашҭра шрықәым зыԥсы ахҭынҵаны аиааира ҳзаазгаз. Аӷьаҩра ахаҵара анаҭахыз аамҭа азыҳәан, абарҭ рҩызцәа аҷкәынцәа имаҷӡамкәа иазгылоит ҳаԥсынра. Иаамлазҭгьы абри аҩыза аидысларақәа, аҭахара, ахәра, ахырҵәара, ҳәарада, егьзаамлозар акәхарын аиааира. Борис Ԥачлиа игәыԥ иалан Ирина Џьапуаԥҳа лыхшара ҩыџьа, аӡәы Аҽгәара дҭахеит 1992 шықәса рзы. Аҩбатәи ахәра иман Тҟәарчалҟа дхынҳәит, аха даанымҿасит аҩны, дцеит иҩызцәеи иашьцәеи ршьа аура. Гагра ганы ианааи, ара ишааиз амза 25 рзы иааит, ауха ирышьҭит ажәылара. Очамчыра иалахәын ажәылара Аслангьы Руслангьы. Аслан дҭахоит, Руслан дытҟәаны дыргоит. Уахь 21 мшы уахь дрыман, нас дрыԥсахуеит. Даныгьежьгьы иԥсадгьыл азыҳәа ахьчара дҩагылеит. Уи даара игәаӷьырацәан, аха иара игәаӷьит, сашьагьы ишьагьы зуеит, рҩызцәагьы убыс иӡбаны убыс иҟаиҵеит Руслан. Нас игәамбзиара ахәра иоуит, игәамбзиара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит хәышықәса раԥхьа. Абри ҟазҵаз, еиҿызкааз иҭабуп ҳәа расҳәоит. Сара иҭабуп ҳәа уасҳәоит, Рауль Џьумка-иԥа, абри аусқәа уахьырхаҵгыло. Максим Харчилаа, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа уасҳәоит, абра уахгьы-ҽынгьы иуцәаӡамкәан абри уаҿын, абри шьақәсыргылап, абри аҵыхәтәанынӡа иназгап, исырԥшӡап ҳәа. Иҭабуп абри иахаҵгылаз зегьы. Абаҟа амҵан ажәеинраалақәа ирыԥхьеит ашкол хәыҷқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны, Аҽгәара ақыҭан иҭахаз 19-ҩык аибашьцәа аиааиразы амедал ранашьан. Арратә ҳамҭақәа иҭахаз рҭынхацәа рнапаҿы ириҭеит атәыла ахада. Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны убасгьы аиааиразы амедал ранашьан Борис Ԥачлиа игәыԥ иалаз аибашьцәа иахьа зыԥсы ҭоу. Шьҭарнахыс ари аҭыԥ аҿы имҩасуа аанҿасны ихырхәалоит. Аибашьраан аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ыҟамызҭгьы, иахьатәи ҳаԥсҭазаара даҽакала ишыҟалоз еилкааны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.